Pini adap porphai throksi apor pen Bokajan thana angkang keparlo CCI Bokajan CRPF a-camp athengno arnivang ason thakthak naka checking kepado ponbom ahut ihum WagonR number plate kave banghini along pen sabun ahom along kethaptang hom phokep heroin a-drugs mate ke-ongdung raki ahormu police atum nepdunlong. Bangso raki ahormu mate drugs pangrumpet pen 660 agram doji. Alanglitum kedamtang arni Khatkhati kenepchek Baba Hazarika aphan case number 822 aphan kethondamji pusi karju patertok bom ahut chethandun. Kachingnang abangphu amen Asukho Arta, ningkan 45, kedobom arong amen lake Dimapur 6 Mile PS, Chumudima, Nagaland. Lapen inut abangpi amen S Sila Arta, ningkan 36, kedobom arong amen lake Dimapur 6 Mile PS, Chumudima, Nagaland. Bangso kiri kakuruk patirpi pon lake John Das, APS, SDPO, Bokajan, Assistant Inspector Mublik Barma, OC, Askam Rabigil, C20 Battalion, CRPF, Bokajan lapen APRG Camp, Bokajan atum cherap chetudunsi bangso asai pachun pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.